Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws nrog rau tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tej nkauj tej muam nyob rau teb chaws Thaib lossis teb chaws Los Tsuas thiab lwm lub teb chaws tsis los snow. Ntawm no yog lub 3 hlis tim 18 xyoo 2017 nyob rau xeev Wisconsin teb chaws Amelikas na. Lub caij no tseem los snow thiab no kawg nkaus li, yog li ntawd peb yuav tuaj mus ncig ua si rau ntawm tus ntug dej Wisconsin no, tuaj mus thaij me ntsis dej rau nej sawv daws tau saib. Yog li ntawd nej soj qab nrog peb taug kev mus seb nej puas pom tej yam uas zoo nkauj uas nej nyiam na. Tej kev ntawm no mas kuj no thiab txias kawg nkaus li na. Tuaj mus ncig ua si rau ntawm tej no, no kawg nkaus, tsis nco qab uas nqa hnab tes tej ntawd lawm mas txias tas zog li na. Txias kawg nkaus li na. Cuag txias kawg li xyov uas zoo li cas na, kuv tuaj phab nram no tuaj na. Nej pom tej kev no du li du xwb, du du pob nram no cua hlob kawg nkaus li thiab. Ntshe yuav uas toog ntsej thiab nrov toog ntsej heev li na. Nej lam saib tias uas lub phoj no zoo li cas. Es nej cov nyob rau uas zaj uas Wisconsin los yog tias zaj uas cheeb tsam ntawm nroog uas Wausau no, nej kuj tuaj ncig lub phoj no thiab na. Lub phoj no yog ib lub phoj es ib txoj kev lawv ua raws lub phoj no kuj zoo kawg nkaus rau puag pem ub lawm thiab, zoo kawg nkaus rau puag pem no li lawm na. Peb mus seb uas zoo li cas. Txoj kev no mas deb kawg thiab os, yog tias koj tsis ua nim no maj ceev mas koj kuj mus tsis thoob li thiab, koj kuj mus tsis kawg li thiab na. Kuj deb kawg nkaus rau puag pem no li thiab, es kuj txias kawg thiab kuv kuj mus seb zoo li cas na. Tej ntawm no chaw uas tej chaw ntawm no yeej uas txias kawg nkaus na. Kuv taug txoj kev no rau puag pem seb zoo li cas, nej puas pom tias zoo li cas. Ntawm no kuv taug kev lawm puag pem no na. Nyob rau lub teb chaws Amelikas no mas lub 3 hlis nrab no mas tseem no kawg nkaus li. Nej uas pom cov ice no, nej pom cov ice no, cov nab kuab no tseem yaj tsis tau tas na. Dej nyob puag tid tab sis mas ntawm no tseem yaj tsis tau tas, tej no mas tseem tab tom uas nim no pib yaj zuj zus tom tej plawv xwb. Ntawm tej ntug no yeej tsis tau yaj li na, yeej tsis tau yaj li. Yog li kuv taug kev mus puag pem no lawm seb uas ho zoo li cas na. Tej kev no yeej tseem yog nab kuab xwb na, nej pom no. Tej no nab kuab, nab kuab xwb na, nab kuab xwb. Nyob rau lub teb chaws no mas thiaj yog teb chaws no na, yeej tseem yog nab kuab tseem yog ice xwb. Nyuam qhuav los na, los nab kuab los nag tas nag hmo. Yog li ntawd uas tej no kuj muaj uas tseem muaj ice ntau kawg nkaus li. Kuv tuaj mus ncig ua si rau ntawm qhov chaw ntawm no. Tej chaw no yeej uas dav kawg nkaus puag pem no na, loj kawg nkaus dav kawg nkaus li thiab tiam sis mas uas peb Hmoob yeej tuaj ncig tsis tau txhij tau txhua li thiab. Cov uas lawv tuaj ncig ces lawv kuj tuaj lawm tiam sis cov ho tsis tau tuaj los kuj tsis tau tuaj thiab. Yog li kuv yuav coj nej mus saib uas kwj deg saib hav dej ua si puag pem tej no. Dej zoo nkauj kawg puag pem tej no na. Yog koj choj taug dej puag nrad tuaj mus ua si xwb mas deb kawg nkaus li, tsis yooj yim rau koj tuaj li thiab na. Ces tom no ces yog rau tom uas Wausau lawm na. Wausau na, Wausau rau puag tom no lawm. Tuaj nres tsheb puag pem no mas tuaj ua si xwb mas nws thiaj li uas tsis tshua deb na, ho yog tuaj nres pob nram kuv tuaj mas tuaj mas deb kawg li na. Yog koj tuaj pem no koj mam li tuaj ua si li, nws kuj tsis tshua deb heev. Ho yog taug kev puag nrad tuaj mas deb kawg nkaus na. Kuv los thaij dej rau nej sawv daws tau saib na. Sab pem no yog uas ntawm downtown zos Wausau na, zos Wausau Wisconsin ces lub tsev downtown yog lub nyob puag pem. Ces qhov chaw ntawm no yog qhov chaw uas lawv uas caij nkoj los sis lub caij uas lawv uas tuaj ua si ces lawv tuaj nyob rau qhov ntawm no. Ces kuv coj nej mus saib hauv uas no seb nws zoo li cas na. Ces lub muaj kev caij nkoj sib tw, nquam nkoj phais sib tw Tso dej tsawg moo rau qhov no thaum lub caij ntuj qhua lawv tso dej loj loj los rau qhov ntawm no ces cov tib neeg tuaj mus nquam nkoj caij nkoj ua si rau ntawm no na. Ces qhov no ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus li thiab, chaw zoo nkauj kawg nkaus. Nej pom tej dej ntws si zoo, chaw ua si zoo nkauj tas zog na. Tsis coj nej tej phooj ywg thiab nej tuaj taug kev ua si na. Lub caij ntuj uas qhua mas no mas tsis luaj twg, tab sis lub caij ntuj qhua mas tej no zoo ua si kawg nkaus li na. Ua si kawg nkaus tus li tus, dej tsaws ntxhee lom zaws tej ntawd. Tuaj nuv ntses na, ntses tuaj ntag na. Muaj ntses tuaj hauv tej no na. Muaj ntses tuaj hauv tej no na. Zoo nkauj kawg nkaus li, tej kwj deg no zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo tshaj plaws li na. Lawv muab tej pob zeb zoo zoo nkauj coj los tum rau ntawm no thiab. Yog koj nyiam tuaj ua si no cov ntug pob zeb no los kuj muaj. Yog kuv yuav coj nej mus saib cov ntug pob zeb ntawm no, nws kuj no no kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv tuaj thaij snow rau sawv daws saib tias lwm xyoo seb snow zoo li cas lawm xwb na. Nyob rau xyoo no mas snow loj kawg nkaus zoo li no na. Snow loj kawg nkaus zoo li no. Ib tsoom kwv tij neej tsa, hnub no kuv tuaj mus ncig ua si rau ntawm uas cov ntug dej no na. Nej pom dej zoo nkauj li ntawm no na. Dej zoo nkauj tshaj plaws na, dej ntws loj kawg nkaus na. Dej ntws loj rau ntawm no na. Dej mas tsaws ntxhee zoo nkauj kawg. Tej dawb na, dej ntws sai zim xwb na. Dej ntws sai zim tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Nkauj tshaj plaws li. Tej npau npuas thi tej no xwb na. Ces rau puag pem tej no pob zeb daug dam zoo nkauj kawg nkaus li. Rau puag pem no na, rau puag pem hauv dej pem lawm. Ces neeg uas no no ces uas nab kuab ntawm tab tom yaj zom zaws. Nej pom tej dawb paug ntawm tej no yog nab kuab nws nkaus xwb na, yog ice xwb na, ice xwb. Pob zeb mas daug dam rau puag tom no xwb na. Rau puag pem, rau puag pem no, los rau qhov no, los rau ntawm no, los rau puag nrad lawm na, puag nram ub lawm. Peb tuaj ua si no zoo ua si kawg nkaus na. Tej dej thiab tej chaw no zoo ua si kawg nkaus li. Los tej ntaiv no thiab, tej ntaiv no zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tej ntaiv no zoo nkauj kawg nkaus, neeg nce no rau saud lawm. Ces los rau sab pem no, ces los rau puag pem tsev no lawm. No no kawg nkaus li, no kawg nkaus li. Kuv tuaj ua thaij me ntsis li no rau nej sawv daws tau saib. Ces tej chaw no los yeej ua si zoo ua si kawg nkaus li thiab. Nej pom tej chaw no, pua xi mas zoo li zoo xwb na. Es kuv pais rau puag nram no lawm, kuv coj nej ua taug kev mus nram no seb zoo li cas na. Tej phoj no, tej uas ntawm tej no, tej qab hauv no, cov lag zeb no loj li loj, zoo nkauj li zoo nkauj xwb na. Tej daim lag zeb no mas lawv kwv lawv rooj teb twg los ua rau qhov ntawm no zoo nkauj li zoo nkauj na. Dej tsaws ntxhee zoo nkauj kawg nyob rau ntawm no thiab. Tej no na, ice tab tom yaj ces dej tsaws ntxhee tau zoo nkauj kawg nkaus na. Saib na, saib, nab kuab tab tom yaj rau ntawm no. Nab kuab zoo nkauj tiag tiag li na. Dej zoo nkauj kawg. Lub caij no no mas tuaj nuv ntses mas txias tas tas li na. Peb nuv ntses yog no li no ces tes tu ziav tag li na. Tu ziav tag li. Qhov chaw no yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab, zoo nkauj tshaj plaws li na. No li no xwb na, no li no xwb xyov uas zoo li cas na. Hnub no mas txias li txias xwb, txias tshaj plaws, txias kawg nkaus li. Kuv tuaj rau qhov ntawm no mas no tshaj plaws thiab txias tshaj plaws li na. Tam sim no kuv taug dej rov qab pem puag kev rov qab nws puag nram no lawm. Tej hnub tsis no mam li rov qab tuaj uas coj nej tuaj saib na. Ntawm no txias kawg nkaus, kev zoo tiag tiag li na. Tej kev tej no mas zoo tas tas li, kev zoo nkauj tshaj plaws li na. Tej kev no zoo kawg nkaus rau puag nram tej no lawm. Nab kuab tab tom yaj ces uas neeg tab tom uas tuaj mus rau ntawm tej no, tuaj mus ncig ua si, tab sis mas muab Tej roj tsuag nyob rau ntawm tej ntug kev no zoo nkauj kawg nkaus tiam sis tsis tau hla na. Hnub puav tom ntej no cov nroj tsuag no hlav kuv mam li uas nim no tuaj thaij dua rau nej sawv daws tau saib. Lub phoj no yog ib lub phoj uas zoo nkauj kawg nkaus li. Nim no cov neeg kuj tuaj ua si rau nram tej no thiab na. Nej pom tej nab kuab tej aij no tab tom yuav yaj xwb na, yuav yaj xwb tej ntug dej, tej dej tim no zoo nkauj kawg nkaus li. Tej kev no zoo nkauj kawg rau puag pem ub no lawm na, mus no rau puag pem lawm. Txias kawg nkaus li na, kwv tij neej tsa, txias tshaj plaws li na. Qhov ntawm no yog qhov es tus dej Wisconsin los ces lawv tauv dej rau tim uas lub ceg sab tid, ces tus dej los tawg ob ceg rau qhov ntawm no. Tawg ob ceg no ces uas ib ceg rau sab tid, tid lawm ho ib ceg ces dua nrad lawm. Kuv taug kev mus rau puag nram no lawm. Nram tej no mas kuj muaj tib neeg kuj tuaj tuaj taug kev thiab tiam sis hnub no no tag kev, ces neeg kuj tsis tuaj na. Kuj tuaj ob peb tug cov hluas xwb, ho cov laus ces tsis muaj neeg tuaj. Txias tshaj plaws, no kawg nkaus na. Kuv tuaj li no xwb kuv tsis hnav ris tsho tuab heev, hnav ris tsho thab mab da xwb ces kuv twb uas tshee tshee lawm xwb na. Tshee ho tes taw twb tes twb cov yaus tas li, tsis nqa hnab tes thiab ces no kawg nkaus li. Nej pom dej uas ntws sai zis nyob rau sab tom no, dej ntws sai zis na, dej ntws sai zis rau puag nrad li lawm. Tiam sis mas txoj kev no mas nws uas zoo li no na, ncig tsis paub thoob li na txoj kev no na. Txoj kev no lawv ua ntau ces rau puag tom ub li lawm na, ces uas ncig tsis paub thoob li. Kev zoo nkauj kawg na, kev zoo nkauj tag tas li na. Ib tug nas tab tom tuaj noj uas txiv nyob saud na, nyob saum tsob ntoo saud. Tej zaum nej tsis pom zoo rau qhov tias nws nyob siab zog saum ub lawm, nyob puag saud na, nyob puag saud. Nas nyob saum no na, nas zoo nkauj kawg saum no na. Tus nas no zoo nkauj kawg, nas tuaj npuav ntoo ua si rau saum no na. Tus nyob puag saum tsob ntoo loj loj no, ib tug nyob rau ntawm uas tsob ntoo ntawm no, nyob saum ntawd na, nyob rau ntawm qhov ntawd na. Nas zaum rau puag saum no na. Nej pom nas zoo nkauj kawg rau saum no. Nas tuaj uas no no ces nas tuaj nkaum ua si thiab nrhiav noj nrhiav haus rau saum no. Nas khiav mus nyob rau saum no. Nas zoo nkauj kawg saum no na. Nas nyob saum no na. Taug kev los puag nram no lawm, kev mas du lug xwb. Kev du lug zoo nkauj kawg nkaus lawm na. Nej pom txoj kev no mas nws du du tas kev rau puag nram ub lawm. Tej no ntoo tsis tau hlav nplooj li na. Ntoo tsis tau hlav ib qho nplooj li, ntoo tab tom uas nim no tuaj zom zaws no xwb, ntoo tsis tau hlav nplooj li. Tsis muaj nplooj li na. Tsis muaj nplooj, tsis tau hlav nplooj hlo. Ntoo tseem uas nim no zoo li ntoo qhuav xwb. Lub caij no ces nas thiab uas noog kuj los tho qhov txaug ntoo li no. Nej pom na, nej pom qhov ntoo, qhov ntoo tshiab tsis tshiab na. Nas nyob ntawm koog ntoo no, muaj ob tug nas tuaj ua si nyob rau ntawm no thiab. No npaum li no los nas yeej tuaj mus nrhiav noj li thiab na, yog tias nas tsis nrhiav noj ces nas yeej tsis tau noj li thiab na. Nas yuav tsum tuaj nrhiav noj thiab nas thiaj tau noj na. Yog tsis tuaj nrhiav noj ces tsis laib noj li na. Ces dej no yog ib ce dej ntws puag pem uas qhov pem no los, ntws puag pem los na, ntws puag pem los rau ntawm no. Ces kuv los puag tom uas txoj kev puag tom no los na, los puag tom txoj kev no los. Txoj kev puag tom tej no los, ntu kev ntawm no nws kuj muaj ib tug neeg tuaj tuag rau ntawm no thiab na, ces lawv thiaj li txhos ib tug maib kav khem rau ntawd. Tej zaum tib neeg coj tuaj nws tuaj tua pov tseg rau ntawm no los xyov yog nws ho tuaj tuag rau ntawm no thiab. Nyob rau lub teb chaws no ces koj taug kev mus koj pom lawv txhos ib tug maib kav khem rau ntawd ces yog ib tug neeg tuaj tuag rau ntawd na. Kuv taug kev mus rau puag nram no lawm, ib tug neeg tam sim neej rau qhov chaw ntawd ces lawv tuaj txhos ib tug paib rau ntawd, cim txheej hais tias muaj neeg tau ploj nruam thiab tau tas txoj sia rau qhov chaw ntawd lawm no. Dej ntws si rau puag nram no lawm, dej twb yaj tag li lawm na. Yog tias cov uas muaj siab cia saus ces tsij mus npaj pas npev mus nuv ntses na. Yuav xav tau ntses loj noj ces nuv lub caij no no xwb na. Yog tias peb tos lub caij uas aib yaj tas lawm ces tsis tau ntses na, tsis tau ntses loj noj na. Cov ntses teb chaws no mas lawv pub koj nuv cov loj xwb, cov me tsis pub koj nuv. Ces yog tias koj nuv tau cov me ces koj muab tso rov qab xwb na. Yog koj tsis mus nuv lub caij ntxov no, koj tos kom lub caij es nplooj hlav lawm ces cov lub caij ntawd yog tsis muaj ntses lawm, tshuav cov me xwb, cov loj neeg muab noj tas lawm na. Lub hlis tas los lawv wb tuaj rau sab tim, peb tuaj si rau sab tim uas tus choj twb sab tid. Yog li hnub no kuv thiaj tuaj rau ntawm qhov ntawm no, seb uas nws zoo li cas, tab sis mas hnub no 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 tas zog li na, tsis muaj neeg tuaj li. Txias txias kawg nkaus li ces kuv kuj tuaj thaij ua me ntsis li no rau peb tsoom txheeb ze mus rau tej niam tej txiv sawv daws ho tau saib. Cov nyob rau sab ntuj teb chaws tsis muaj snow los nej sawv daws ho tau saib hais tias uas teb chaws no zoo li cas, lub peb hlis ntuj no lawm tseem zoo li cas. Cov pem no yog ib co uas apartment lossis ib co tsev neeg nyob thiab na. Ces tib neeg kuj nyob coob kawg rau pem no thiab. No kawg, txias kawg nkaus li na. Dab kuab yaj tau hauv tej no mas dab kuab yaj tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Nej pom tej txoj kev ntawm no mas kev dub dub zoo nkauj kawg nkaus li. Dab kuab thiab aib yaj zom zaws tas lawm. Neeg taug kev rau ntawm tej no, tej kev no mas neeg kuj taug rau ntawm tej no ces neeg kuj coob kawg thiab. Nej kuj pom uas nroj tsuag lossis no hav ntoo tej ntawd nyob kaj tawm nrig na, nplooj tsis tau hlav na. Nplooj tsis tau hlav. Tej kev tej uas ob sab kev no zoo nkauj kawg, txoj kev no peb tuaj mus taug ua si rau puag pem no seb uas nws zoo nkauj npaum li cas na. Es nej nrog kuv mus saib pem no seb zoo li cas. Pom cov ntoo puag tom qhov siab siab puag tom no, tej ntoo tom tej no nws tseem tsis tau uas hlav nplooj li na. Ntawm tej kwj deg no uas nej pom tias aib tab tom yaj, npuab lag ya zom zaws, dej ntws si zoo li no na. Dej ntws si zoo nkauj li no. Ya zom zaws no puag nram no lawm. Kuv tseem mus no rau puag nram qab nram no, no rau puag nram no mus saib cheeb tsam nram no ncig li no. Rau pem no kuj pom uas nroj tsuag zoo nkauj kawg. Tej me hav nroj no fab fab twb tsis tau hlav li na. Ntoo tab tom uas zoo li no. Ces kuv yuav taug kev mus lawm puag pem no seb uas puas muaj dab tsi thiab puas pom uas chaw zoo nkauj rau puag pem no. Neeg kuj taug kev thiab kuj tuaj mus ua si coob kawg rau puag pem no thiab na. Mus saib pem no seb zoo li cas. Tej hav ntoo hav nroj nyob puag pem tej no, dej ntws si puag pem tej no, kho siab zim thiab na. Dej ntws si puag pem no thiab. Kev mus ncig ua si hnub no tsuas los xaus li no xwb, thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tuaj saib tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.